kayo, tagrasap kayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, hiyayat Diyos ka nasuli, tuyal dawa napili, daytoy tiyal daw, ay naramid tiyapo, umay kayo, tagrasap tayo. Itinaganti ang ating anak ng Espiritu Santo. Amen. Di Apo at ako mapatalayo. Atas ka pumagagyan ka. Tuloy tayo ti adrabrak o hindi pa nang rinig na ni Kristo at bunga bibigyan tayo. Panangalit natin Kristo na bunga at balik na naragsa ang iburit bibigyan ng naragsa at ang itaragsa. Pag na may karita yung magkira magigilay na sa ito ng history, bigbigan tayo dahil ibas-bason po. Pagduroyan kay ila, yung tanong mamati tayo kay Diyos na naasip tayo na ito. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumaliman na kabaling ng Diyos dahil kalpasan di pa nakapakawan dahil ibas-baso tayo ipan na tayo ibigyan na Amen. Gloria iti Diyos, ikangatwan, Ket dito'y nakakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panagnagnagem na, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrupaban daka, daydaya, wen daka, agyaman kamken ka, gapuiti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, ikangatwan, Apo Diyos, na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabalin namin, ket sika ang umiha Jesu Kristo, bubugtong anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatuan, kamangikan, kadagiti masmasul ti lubong, kaasyan na kami, sika amangikan, kadagiti masmasul ti lubong, awaten kadaytoy, araraw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatuan.
siksikan, iapu siksikan, ikamatuan, ititimpuyog Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kararatan tayo, panagwayaway kararwa, Santo para pa tayo, Pope Francis. Kumararat tayo. O Diyos, pinagkay-kaysam na itinaduma-duma nasyones, iyaan nukot da kadagiti panurturong, ipaay mo kali, taamin na nabunyagan, sansang kamaysada di pamati da, yan ti panagserbida ken ka, gapuken ako may so Kristo nga anak ko ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ikitimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti hingganan. Amen. May basa na daw, hindi alamit at Apostoles. Nagsigdaaw da iti at tao, ket nagtatarayda, ano pan itiyan ka Pedro ni Juan. Iti lugar ang managanan iti Portico ni Solomon. Hindi makiting ni Pedro da iti at tao, kinurang nakadakwada. Kakabsat ni Israelita, apay amas daaw kayo iti daytoy. Apay akas dati pinangkita yung kada kami. Pagarupen niyo ayam, akin niya pag namin dito ang tao, iti kamukudan niya pa nakabalin, benong kinasanto. Ti Diyos da Abraham, isa akin hako. Ti Diyos dili ang matayo, kung tanok na ni Jesus nga adipen na. Inyawat yu kadali at tuturay, ikdiyo binibig, itisak lang ni Pilato. Uray, ibigketeng nan, away-awayaan ni Jesus. Nasantuan kinalintag ni Jesus, hindi yung binibig. Dinawat yung petri, away-awayaan ni Pilato, imaysa ang mga mapatay. Tinatayo ti may turong talaga kilang tao itibiyay. Nagmupay kasta, pinagungar ti Diyos, itda kami timang papanetnek itiday ko yun. Di pa nakabalin tinagan natin ang itipigsa itiday ko tao. Napo iti pamati, iti pa nakabalin tinagan ni Jesus, napaimbag day ang tao, as makita ken amoy yung ano. Kakabsat ko, amo kada kayo katigit at tuturayo, yung palang amyot ikasta ken Jesus, tasaan nyo nga amo itinanganid yun. Yung pakpakauna na iti, nagiti amin ang propeta, iipak amo ti Diyos, ano masapol nga agsagaba ti Kristo na. Kasta tinaaramid, tapno matungkal da ito. Agbabawi kayo warot, kat agsubli kayo iti Diyos. Tapno pakawanin na iti basbaso Diyo. Iti kasta, yagto ti Diyos kada kayo, iti tiyempo, ti panagpabangkar, at ibaunan to ni Jesus. Ti Kristo at tinudingan na agpaay tada kayo. Masapon na agtay sa bilangit, aging na iti tiyempo, apan nakapabaro ti amin. Kas yung pakaamo ti Diyos, babayan ti panagsaong, dagiti nasantuan at propeta na, tarigiti imong unang aldaw. At tinuna ni Moises, ibaon to kada kayo ti Apo ay Diyos yun, ti may sa propeta, akas ito pa nang ibaon na kanya. Agabong tumetlaeng kada kayo. Den ganyan to ti amin ibaga na kada kayo. Ises yun naman alin tudungeg iti sa oday ti a propeta. May laksip to karigit tao ti Diyos, ket madadael to. Ipakdaang dagiti amin a propeta, manipud ken Samuel, ken dagiti si Marsamuno ken Juana, ti maipapanta dagito yung halgaw. Na kayo ti pagpaayan dagiti ungkari ti Diyos, babayan dagiti propeta. Ket mairaman kayo dagiti panakitulag ti Diyos, dagiti amay ibig inunana ken Abraham. Tendisyon na to amin ang tao dagiti daga, babayan dagiti kapututan. Dahil to'y tigapuna apinili ken imbaon na may umutuna kada kayo, iadipen na, tapno bendisyon na kayo, babayan ti panamagbabawi na kada kayo tarigiti kinadakos.
isa uti ako. Iyaman tayo ti Diyos. O ako maapo ni, iti sa halubungan, e parangalang ikinatandok ko. O ako maapo ni, iti sa halubungan, e parangalang ikinatandok ko. O ako maapo ni, iti sa halubungan, may parangalang ikinatandok mo. Anya ti tao ka, isot bangutem, tao laeng, kapag isot asikasuem. O ako nga po ni may parangalan. May parangalan ikinatandok mo. Nagbababasit min si katitawa pinalsuam, ket binalangatan iti dayan ken dayaw. Pinagturay mo iti amin aparswa, insaad mo amin abanag ti sa kaanan na. O ako sa lubungan, may parangalan ikinatandok mo. Dikiti garnero ken baka, ken ure dikiti atak nga animal, dikiti tumatayab, dikiti ikan ken dikiti amin aparswa at taaw. O ako nga po ni sa kalubungan ni katagaran ang ikinatandok mo. Pagsaukot kada kami, silawang karpang panunod mi. Ikatembe, dua-dua mi, sisasagana kamadungge. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Igiabot na kumakata kayo. Kasta kumamet kayo. Anak ay waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria tinayparin kao. Impadamag dari tidwang adalan dinaarami iti addaday ti dalan nga agpaimaos ken ti panakailasin da iti apo idi pinispisi na ti tinapay. Madamang ipadpadamag da dagitoy idi kella ka nagparang ni Jesus sa mismo kadakwada. Tal na pumati at tatada kayo kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kidtut da idi impagarot da nga alalya tikit kitain da. Idi kasta kinuna ni Jesus kadakwada, apay ang mariribok kayo, apay nga adwa kayo. Kitain nyo dagiti imakin saksaka, siya ang mismo. Sa gidanda, ket mapanagnikan nyo. Awan lasag kento lang ti alalya, ngem addakan niya, kas makita yo. Ida sa sawin na dayto, impakita na kadakwada dagiti imakin sakana. Ngem di dapay la namati, gaputi na palalo arag sakda, ken mas daaw da pay lain. Sinaludsod ni Jesus kadakwada awan lat makandita. Inikanda isang ageret at tinuno nga ikan. Inawat na sana kinang iti matanda. Kalpasan na kinunana kadakwada. Dagitoy dagiti imbagbagak kada kayo iti addaak pay laan. Addaak pay laan iti arpatyo. Masapol ama tong palamin ana isurat maipabangkan niya iti linteg ni Moises. Iti sursurat dagiti propeta, ken kadagiti salmo. Linukatan na tiisip datap na maawatan dagiti sursurat. Dahito'y tinaisurat, kinunana. Masapol nga sa gabat ti Kristo, ket abungan iti may tatlong aldaw. Ket itinagan na, may kasabanto kadagiti amin at tao manipod Jerusalem, mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasulda, ket pakawanan to ti Diyos ida. Da kayo ti makasaksi kada dito ti Ebanghelyo ti Apo. Daya tinayparin kao, Kristus. Morning. Uri gayam di panahon ni Apo Isus no at parang nga nakay ka ipaglutan na ako niya. Uri ka tayo matay. Ang ano kasalang ko tisura niyo, manang imin o parang tisura yung kumaga nagpipintas kayo, matipay na nagparang kayo, nagpintas mo dapat yung alya. Nagala, iso ipagarot na ng alya, basta extraordinary. Imagine ang garot ka, nagpukaw iti imatandan, gaputan na tayo na ilan sa nagungar. Naglunito na di iman na, kada tayo kung kumano na nadunor tayo
Tigla. Paot nga aglunit, iso na may kalungal daw, kalpasan na, naglunitan. Kaya na nagmayat natin baga na pamanaglag na nagunga. Awan titulang kinlasad kalalya, siya kada. So nga dimawat kinmakanta ipakita na nga mga isuna. Kung man alalya ka nagtinag. Kung ano espiritu nga puro nagtinag, ang glorified body na gloryaan ang bagito na naday dyan. Pinagmayat na ito nga nagito iti pamanagnagan, nangipot idin. Nagungar na ako Isus ang nagito iti pamanagnagan na nagungar na talaga isuna. Kada iti sarusarod-surod tayo. Kas ano mo, tika unad ti pamaki. Ito na Pedro, ito'y umuna nga maibasa, unana, na kinitinaribong dali kitang tao. Yay, porti ko ni Solomon nga po nata, nasdao na pinatakdan na garo di jay, di kalman di ibang ay maibasa. Pinatakdan na garo di gilog pigkunana, haan nga kami ti Dios tinangpa, ti Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, ti Dios yo ni Jesus na nagungar iso tinangpa takdan kanya. Di pa naibilag ti Dios, kaya man ang ti unang da Pedro. Kita naman ipada nga nagungar. Iso ti kung kuna ko regularly tigamin pa na bungar na haan ang liturgical drama tayo dito nag-procession tayo Biyernes Santo, ay Biyernes Santo, namugo tayo Biyernes, nag-7 palabra awad ang official liturgy, 7 palabra nag-communion tayo, rinig na tayo ipapatay na Sabado, Black Saturday din panabungar datang di panabungar, rinambakan tayo, nagal-alleluia tayo. Yung din sa mo pang panunutan tayo, so nga awan pa nagbali pa niya kayo ta. Kasi lang sa mo din tayo, imay tayo na naki-program ko man ito Sa bali, alin di imay tayo na nakikala ko man napang pinakipabuyat ta plaza, ti contest mo no anyaman, kaagawid ka, iyay nangabak na, kung nadalaan ng awanan, naala na di premyo dan. Sa bali, alin di, kasi sa mo din pa rin pag-orupli ng kilit, di pa rin pilis tayo. So, ori Christmas, ori no, simana, ori nakabaybayan tayo. Di pa nagungar at di pa nangyawid mo, agawid ka, na napabaro ka kin Kristo, na nagungar, kaan-ana kasla. May tila nagbuya, ti alleluia, alleluia, nakibanbansak tayo, matisap-sapo nga, inuyaw tayo, may ako live na bangkin, di pa nagawid na kinako Santa Maria, nagawid tayo, awong may epekto na kanya, arong pamati iti panagungan ni Kristo aki iyawid mo si katao na kangarog na igamagin ka na ibunyagin ka. So kung nakap nga sa bali ang duma adi na bangka nagbuya di program iti klasa nagawid ka nangabak na napintas that's all. Today kasi katao na ka pasit na ka rin kayo panagungan haantay lang na may nagbuya di programa sa atay nagamid na iso natay-tay mo lang na. So maawang mo pa nagbalbalin kadto, maawang mo ki pakarinaan kay puso kadto ti pa nagbalbalin, panagbalin tibyan. Takas lang nagaramid tayo ng liturgical drama. Awanan kalpasan. Numayag di mo dali anghel mayak mo, numadi inuyaw mula awanan. The same with our Holy Mass. Tao na tayo ni Kristo, di pa nagamit tayo, panangrugi tayo manan nga agbyag, akas na pagungag ni Kristo, di pa nangiwaratawag tayo manan ni Kristo, inal daw algawa pa nangyat tayo. Dahil yan napapatid ng DJ inaramit tayo dito, o rin ko dito yung misa. Handa ka nga mabalbaliwan, na imay kalaan, as nakala imay nakit, nagdagang nila dito mo na, as na mapadala dating dati misa. Kaladala akan magiprograma. Nagmaniman tapual. Nagtaptapala din na dibasa. Nagpangit matapal din na disalsay tao. Aawong pati siya panangyawid mo kanya po Jesus nga. Inawag mo nga grasya, bendisyon. Binabaro na ka, pinasanto na ka. Ikarkarigatan na ibiyag, iwaradawag, maulit at problema kasi raragsak ka. Bisim sa mo, di pa umati tayo ng hibang. Hindi ay uri, di ay karawat tayo, di ay pang natinisa tayo ng gardungan. Kasi umay tayo naman atin liturgical performance o drama nga awang mati. Kasi lang yung papuso. Awang epekto na. Handa tayo na mabalbaliwan, uri mo kasano
paano nga minsan ang ating dapat tayo, uragas ano nga panabunga. Kadaptan ni Kristo nga nagbunga. Iso kumaati kaus, nakakaus na kanya tayo, ibibiyat tayo. Mawala na da panubok, nadragsaklat, tataapa yan. Damar ka nagbunga, uri at nasakit. Nakaragsaklap ka din na ang gamit apa yan. Dala ka na maginaw ipanabunga. Uri nung narikot yung mo, nakapudpudot, kanya ka-enjoy yung katapudot niya, kung mabalin tayo, bansagan tayo talangit, at di ay stop mo lumamiis. Nung complain amin, akong bekas dalaon, panabungan kanya tayo. Nakuha niya na. Kala, isa man tayo dyan, uri tigisa, kaya rampak tayo, di panabungan, design mas tayo dyan, apo. Isungod lang, isumangisa tayo dyan, kaya karamidan tayo. Iso kumaati magbalbalo kanya tayo. Ikaw kaus tayo, ibibiyag tayo, sumaysaya at dijay puso tayo, sumaysaya at dijay ritna tayo, dumaldalos dijay panagbiag tayo. Kaya na tayo magkitataan ni Kristo nga na mga may tayo tataan po, tapatay pa na mga makumpleto tayo kaminsan, kansaya at tayo. Kaya ada kalibungan na iji panagamit tayo, after that all. At kalibungan ng iji pa ipapantay, iji ginong tayo, kalpasan dito. At kalibungan na iji ipapantay, iji tiyandaan ng kalpasan dito, panangaw-awat tayo, iji Kristo ka naman. Jadi mo tayo, imukustos daw nga ito, isungar mo na na, we are Easter people, tattao na tayo ni Kristo, anak mo nga. Kinuhan na tayo na tao, tayo may kailan nagatindar tayo, i-celebration, di panangunga, celebration, yes, celebration at nalpasan. Awang mo't ijagyan, ron ba niya, mistake na pamati niya na bangkala nagatindar nalpasan, awang mo't ibunga na anak amot na mabagkaliwan, nakapoy. So katapta, nagaragsakad tayo nanamon tayo, iwawara-tawag tayo, ipanagbigat tayo, itilangan lang itong galunay sa sumaysayaan, dumaldalos di panagbigat tayo, tapay at tapao na tayo, ni Kristo na nagukat, napman ng nama, ni Kristo na nagukat, napman aya, mangtid mo tinamnama ito sa bali, ni ako isok nakita tayo, ngita na tinamnama. Wala din yes-clean natin iba na tinasan ka na surang masapor na matay at tutuok ng agungar. Dinaawatan dan, siraragsak dan, siraraguda, yung maragawag dan. Hindi niya matatiawis na kanya kayo. Tao na tayo ni Kristo na lumataan lang natin yung celebration. Ibiyan. Yesisa tayo, ibigin mo tayo. Awatem kayo ako, ito'y sagot itao, nakurapay ang makita ngem ayat tinaunda, manipod di bantay, bye-bye kanayan ken talon, tinagbangan kita, umay daton, dagito'y di bunga, di anus rekta ken rigat, apagyaman iken ka ken mangegkas ken ayan, awatem kaduak mo, dagito'y sagot itao, nakurapay ang nakita ngem ayat tinaunda. Kumararap kayo makabsatak magdatayo, kaya dito adaton tayo, makaayayo kumay, ki Diyos Ama, aman nakabalin amin. Tiyapo at nakumatete daton pinagitagimaw, ket may payo kay nayayawan ken makaidoryahan tinaganda. Ken kastanan kapalimbagan tayo, ken ikadabuhan kanya sa santuan ng Iglesia. Awaton kat ako dagito'y daton ni Erok Noy mi asiraragsak, ti panigagdawat, mi kadagiti kabumbunyan, ken sing daton kat imangtulong kadakwada, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo ang nakumakada kayo. Kasta mo Kayo dalita puso yo. Dadalas sa kapay, Agyaman kayo, iti apo ang
karikit rumbeng. Nunay nga may karikit rumbeng anong migat pa kay sa lakanan mi at kami iti amin at siyempo ibunan nagmi ako dagiti patay dayawan. Ngem nang una iti daytoy nga aldaw apan na kay sakripisyo ni Kristo at aton ni. Kani Kristo ti pudno kordero ang mangitkat kadagiti basbaso ti lubong. Babaen day di ipapatay na pinarmet na ti ipapatay ni ket babaen day di panagungar na insubli na ti tiyak kada kami. Anang sata agrato ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ebersito dagiti angeles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adian sa Santo, Santo, Santo di Apo, ang Diyos na iti amin na Pasko, ilamit ken naganak mo dahil patay dayawang, usana ti kalakuan, madaydayaw kung may tinagan ti Apo, usana ti kalakuan. Kung ay ako di ka kinasanto, kasi kagagwayan ti amin na kinasanto. Gawatin mi nga roti, paay mo ta espiritu, mamang pasanto ka dagito'y adato. Tapno pagbalinan, dati paay mo ida kada kami, abagi kang dara, ni ako ni Yesu Kristo. Isu idisak may ayawat na, asi aayat ti bagina, tapno agtutukok na ngala iti tinapay na giyaman kanita, pinispisi na sa nainted kada disipulos na ket kinunana, ngalarin nyo, ket mga kay amin iti dayton. Kada iti bagit, isu amay iyawat ko, amay paay kada kayo. Kastamat at ang pasanday di panangaramiidan ang nalay ti kalis na giyaman manintel ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alarin nyo katuminong kay amin iti daytoy kaday iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon ang tulad. Isu ang maibuyat ko ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbaso daramiton yu daytoy pangilaglagi ti kanya. Di misteryo ti pamamagi. Kaya ti krus mo, kayong kapanagamar, inakabing sa lahat, sika na nabulot sa kalubon. Itingarod pa nang ilagit mi ti pagkatay, kan panabungal ni Kristo, idaton mi kan kaako ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ang maikari kami, nadda dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami ang makirano iti pagigan dara ni Kristo, pagkay-kaysaan na kang pumagi, Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo ti iglesia manaysak na piti sa kalibungan, kad paray-rayang kayat nga anadyosan. Laglagi pang ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi, dagiti amin nga Obispo, and Papari. Laglagi pang pay-apo dagiti kakabsat nga pimusay na si inanama ti panagungardan to iti sidong kakaasin. Awagan kad giday isidong taranyag mo pagkakitaan dagan kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met tataasim kada kami. Aramidam ko nga may karikang amin iti agnanayon na biyag. Ket magiranod kanto kenayong gasatan na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat na usay nga esposo na. Dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kalitoy dagat. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantan mo ken mangidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kanisa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Irok na imikan ka nga nakabalin na ama. Ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon na awan ti inggana. Amen. Tayo umararaw iti ama, sugwagon tayo iti ararag ngayon suro ni Apo Hesus kada tayo. Ama, Amingat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, duntay kumati pagariam, matupag kumatinagan mo, ikadarakas sa dilangit. Itay matakang nagadaw ito'y, tikanin ni ipatinahin na aldaw, pakawanay dagiti basol, ni nakasmet pamakawan ni, alagiti nakapasol ka kami, di nakamet gaygayan, manunuot iso-iso, kasalakan na magkirkilan. dawatin bikan kaako tay salatan na kami kadagiti amin na pagtatsan ni itdan kada si aayat ti kapia kadagiti aldaw mi. Ket babaen di panulong sa kaasin kada kami kan kanayon pumalaeng.
Ngay ti basol, mailisi kami, ti amin nariribok, may kanawa kami, kabayatan di pa nang mapuray, may di ginadasatan ang namatin mi, kalitiya ay Yesu Kristo, anang isalatan kada kami. Kapupuan tituray, di pa nakagaling kayong dayaw, tayo madalayan ni Diyos. O ako mi ang Yesu Kristo, kinunang kadali di apostoles mo, kapya, ti batik kada kayo, kapya naggapukan niyang tigat ko kada kayo. Saan kada dali ti basbasol, mitimingmingan, Nurigat ti pamati ti ilasya, dadkas mayan lolo ti padayata, mi paayno kada si aasikan kuana, ti kapiyaken panagkay kaysa si kang agyaken agari, tigat na nayon nga awan ti indana. Ti kapiyak ti akuan kanayon ti nagkakara kayo. Kami tayo ti kapiyak, ti kong dalmay sa Cordero ti Diyos na may kakaragitibas-baso ti lubong akasya naman. Cordero ti Diyos na may kakaragitibas-baso ti lubong akasya naman. Cordero ti Diyos na may kakaragitibas-baso ti lubong ikinter kalapang ti kapya. Dagtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, mangingkat kadang iti basbasol ti lubong nagaasat tayo anaayaban iti daytoy padayana. Apo diyak may kalingo may kakanya, may kalay sa labo ay may patuloy kay kalakwa. Tumangada, ken ka ako, ken iyem kasku, tuy araraw ko, itaasin, ken iyam ko, italen, tuy asin, Ipaayin mo kuma, kapanulong mo kada kami dito'y abya, ket patalgedang di panakiranod mi iti agnanayon aragsa, kapoken Apo Yesu Kristo nga anak ng Diyos. Isa magipagbiag ken magipagabigan kay titimpuy ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon na awan ti ingana. Amen. Dito nung bigat ako 25, awan ko ti isa tayo ti bigat kali ito centralized ti rami. Dito tayo kami sa test kali. Iapod na kumagala kayo. Atas ka kumagin Isa na kayo. namin di man nakabalik ng Diyos, ti Amahin, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ang pasan din na Santo na Misa, intay, ti Ayat, ti Kapya, At pagyaman tayo ni Diyos. Paripunan tayo. Adonai,